Felicidades de aquí, de todos los compañeros que hicieron su plato. Un plato de un compañero ahí. Ahí están los platos. Allí está la República Dominicana en pie. Ay, ¿qué pasó? Dominicana. Es el bidulín dominicano de la mami y los menores. Mírala ahí, la carnita. Mírala ahí. Ay, pero mírala ahí en detalle el arrocito, ese morito de habichuela blanca. Digo, habichuela verde. Ese morito de habichuela verde. Los compañeros, excepto de la Huaque. Esto es... ¿Cómo se llama, Geraldine? Filipino eating. That for Filipino eating. Ahí está. Y esto es Yuri. A Yuri se le ve más bonita porque trajo la cosa de su casa, tú ves, pero hay que ver si está buena también. Hay que ver el gusto. Vuelve Dominicano. Los bollitos allí. El arroz de la Sandra con los rellenos de los huevos. Aquí está. Señores, el chef tiene hambre. Nos vamos a la segunda etapa para allá. El fufu de mi amiga. Ay, qué bonito. Son muy bonito de Francis. Francis, ¿comen foto más que follado? ¿En familia está? Geraldine. That is for Francis. Aquí es Fufu. Fufu con Francis. Mi amiga Francis. Levanta. Francis. Okay, chef is hungry. We're hand eating. Así. Okay, eso es fue 11. Dale de chef. De justo con 11 o plating. Bye bye. La mami y los menores.